Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwakathĩĩa vanene ĩtambya ya kanisa wa Katoleki ya kũlũnga silikalĩ, ayasya kana wasya woo nĩ wasya wa Ngai. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Joseph the Worker kauntinĩ ya Nakuru, Kalonzo nĩwakũlya kanisa ũendee kũvoyea nthĩ ya Kenya. Nake mũnyanyae wake ũla eatanĩte nake Eugene Wamalwa nĩwakwata mbau ndeto syake, ayasya kana Akenya nĩmanoetw'e nĩ siasa sya ũkengwa na mayĩtĩkĩla ĩngĩ kũkengwa na mbesa. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa ndongoi ingĩ, nĩmethaa maivika ũthaithinĩ kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Joseph the Worker kauntinĩ ya Nakuru, na ĩtina kũvika kanisanĩ wa PCEA Njoro, o ĩla yĩ kauntinĩ o ĩsu. Mavikĩte ũthaithinĩ ũũ, ndongoi ĩĩ ya Wiper nĩyaendee ũkwata mbau ĩtambya ya kanisa Katoleki ungu wa mabishop mayo kũũngama na ũũmwe na kũkosoa silikalĩ, maiweta wasya woo nĩ wa Ngai. Kanisa Katoliki limetoa msimamo kamilifu juu ya vile nchi inaweza kuongozwa na vile nchi inaweza kuwa na uadilifu, haswa kwa upande wa katiba yetu na sheria yetu. Tuko nchi ambayo iko chini ya katiba, lakini mbele ya yote, nchi chini ya Mungu Mwenyezi. This is where in Article 1, I think the recognition, the framers of Constitution 2010 alisema, "A nation under God." Kwa hivyo authority ya kanisa ni authority ya maana sana. Mwongozo ambao umetolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki una maana zaidi juu kushinda matamshi ya sisi wanasiasa. Na kwa hivyo hakuna haja kubishana na maaskofu. That authority of God is important. Nĩwakũlya kanisa ũendee na ũvoyea nthĩ ĩĩ, mũno mũno ĩveva yĩla yĩendee ya ũtekwa nyara kwa amwe ma Kenya, aitũla mũtĩ kĩko kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie oyu mĩtũkĩ mũmbunge wa tene wa Limuru. Father, ombea Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa, "Angalia mbele, usiangalie pande hii." Wanaoteka nyara ni Wakenya wenzao. Wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo, jameni, atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa, shetani wa utekaji nyara. Alafu tuombee sisi, Father. Nĩmakũlya ĩngĩ kanisa kũvoyea atongoi maekane na siasa sya mũaanĩko na ũvũngũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Mũtongoi mũnyanya Eugene Wamalwa aikwata mbau ndeto sya Kalonzo, aiweta kana Akenya ta manoetw'e mũno nĩ siasa sya ũkengwa na nĩmanoevie na mayĩtĩkĩla ĩngĩ siasa sya mbesa. Tuombeeni sana sisi ili Mungu atupe ujasiri, tuwe na ujasiri kama wa kanisa Katoliki wa kuwa na msimamo na kusema la kwa siasa za ulaghai na siasa za udanganyifu na siasa za kuleta mgawanyiko Kenya hii. Character is very important and it is what will determine the next election. Kama wewe umekuwa muongo, unatoa ahadi za uongo, next election Kenya hii itasema hatutaki waongo. Kama umekuwa mwizi na umekuwa kwa kashfa kuibia Wakenya mabilioni ya pesa, hao pia watasema, kama una damu ya watu kwa mikono yako, Wakenya sasa wameeremuka. Na tukiwa na viongozi kama Kalonzo Musyoka, lazima mumulike rekodi yake, mwangalie huyu Kalonzo. Na mkimulika mzuri, mtaona Kalonzo hana uongo, hana damu ya mtu kwa mikono yake, hana wizi. Next election will be about character. Watu wapeane promise na watimize. Na hiyo ni kitu ya maana sana katika uongozi, kwa sababu wananchi wakipiga kura wanangojea ile mambo ambayo wameagiza. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ koti ũla Akenya maendee na ũtilwa kwa oyu, aiweta ta wĩ ĩũlũ mũno na ngalama ya maisha ta yĩ ĩũlũ mũno, aiweta kĩndũ kyu ta kĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, na i mbesa isyoka ingĩ mĩvukonĩ ya andũ amwe. Tunasema the next round of maandamano will not just be Gen Z, It will be Gen zote. Because Kenyans cannot take it anymore. Sasa mwenye analipwa mshahara kwa mfano, bahasha, anaochukua ushuru is like half a half. Na hiyo pesa, Wakenya hawana shida na kutoa ushuru, lakini ushuru unatolewa na unaenda kwa mifuko ya watu binafsi. Even this thing they're calling e-citizen is like get everything together, ndio naiba yote na kumaliza mambo. Joseph Kĩtheka ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.